Cześć, witajcie tutaj Azu, a to jest kolejny odcinek z Afterfall Insanity. Jest ze mną Laciek. Dobrze, ale poważnie, tak. Kontynuujemy przygody Albercika, który tym razem wyposażony jest nieprzeciętnie i adekwatnie do sytuacji. Chyba już to widzieliśmy w ostatnim odcinku. No, B! Nie! Tomasz, Nie! jak on się nazywał? Tomaszewski! Był tak bezbarwną i niepotrzebną postacią, iż nie pożałowałem. Ja w ogóle. Ale kipisz. Panie. Co to się działo? Ale... Iba. Whatever. Ibacja alkoholowa. Tak zwana powszechnie. Nie. To nam mówi komputer. I PDA kupa, kiedy problemów nie. I PDA dupa, kiedy problemów kupa. A! Huzaria z tymi. Kurna. Kolcyma na plecyma. A, ale unik. Ale wyprzedał. Ło! Jeden za drugim. Bez szans. Topciu. Co? Dno merytoryczne. Gamescom trwa. Właśnie, może powiedzmy coś o Gamescom. Ale nie mam je na Gamescomie, nie mogę nic o nim powiedzieć. Ale nie było tematu. Gamescom trwa i mnie na nim nie ma, bo nie wiem czemu mnie na nim nie ma. Ale w przyszłym roku pojadę. Jak jeszcze do tego momentu wytrwa nasz kanał, pewnie nie, to będziemy relacjonować z pobytu w III Rzeszy. To czwartej. Co on robi? Klękał do miecza. A go zgięło? Dobrze. To może nie być to. Nie, to nie było to. To może być to. Tutaj jak się da otworzyć drzwi, to znaczy, że trzeba tam iść. To jest dobra metodyka. I się coś łatwo idą. Załatw. Nie, to nie tu. To nie będzie tu. To nie będzie. To nie będzie tu. Może tu. Może. Nawet nie ma tego procesu dekontaminacji. Był przecież. Ale tu nie ma. To za człowiek w cieniu. O ty świnio. Do swojego tak się strzelał. Stop! Shit. Close the valve. A propos valve. Gabe? Gabe nie lubi rekinów. Tak powiedział zapytany o Half-Life'a 3. Może kontekst nie trochę bardziej rozbudowany, ale... Zawód. Co? Zawód. A. No możliwe. Jak w Heavy Rainie. Why? Albercik jest nieczeźwiony chyba, bo jakieś takie dziwne kombinacje. Czy tu mają przesrane, latają tam i z powrotem, żeby zakręcić zawór, odkręcić zawór. Na pewno tu? Nie.
Przecież to tam, gdzie ten ogień był, nie? Wyżej. A tu są schody. O, droć. To na pewno tu? Tak, Kiedyś stąd? nie, Pewno. na pewno. O, o. Już to jest taki. Oj, Albercik, uważaj, uważaj, bo spadniesz. Co to było? No właśnie nie wiem, bo tak tą scenę zrobili, że ciężko wywnioskować, co się stało w sumie. Potknął się. Chwała. To już kolejny rozdział. The heavy machinery Do section. widzenia, But it's a kończymy. damn maze. Tą serię. Nie. Marcin said this section was abandoned. Ale gra jest rzekomo niedługa. A więc seria skończy się prędzej niż później. Ale ostatnio jest rotacja, nie rotacja, częstotliwość filmików z Afterfalla jest niska. No, to swoją drogą, a w ogóle to trzeba przeplatać się też z Asasynem, Właśnie. którego też trzeba, nie można też w niego w nieskończoność grać, But I ale remember że jest on Adam's code. grą długą, jak na standardy YouTube'owe na pewno i w No. ogóle też. To już i tak pomijane są tam większość misji Nie, misje Pobocznych. I can contact Marcin. takich No pierdołowatych answer. i latania i w ogóle no. w stylu punkty zwiadowcze No, i... no. Takie właśnie. Now what? Jakie ten... cyberpunkowe te środowisko, takie koła zębate, ognie, dymy. Może latarki za... O! What the? Sirlock na żółto, Albercik ma strach. Ciekawe, czy jest opcja na czerwono. Wreszcie. Albercik, pogrążasz się. Ej, gdzie masz kurna karabin? Stracił go, jak się potknął. Jo, siekierę sobie może weź. Nie. Pipę. Ale siekiera lepsza. Pipę. Czemu? Pipę. Walę pipę. No co się tak gapisz na mnie? Oj! Ja się czuję źle. Pedał, Tak, kto mnie pluje? pedał, pedał, Się sprzedał. pedał. Się sprzedałeś. O, patrz. No i teraz se tą swoją, masz tym kolankiem, będziesz ich napierdalał. O! Backflip. Tony Hawk. Presja czasu. To nie mogli na doładowywanie poziomu jebnąć paska i tablicy loading screen, tylko udawać, że tu jakieś kurna dekontaminacje się robią? W razie potrzeby zbij szybkę. A ci Amerykanie czyta: w razie potrzeby Zbyj szybkie. zbij szybkie. What the fuck is this? What the fuck is going on? A to powinno być break the glass in case of emergency. Czy coś tam.
Ciekawe kiedy... O! Łysek z pokładu Idy. Że to był koń, a to człowiek. I punktów wspólnych brak. Oto! Co to? Ty, co to jest? Ty, to jest Spider-Man? To jest spawacz! Co? Znany bokser! Co on Pewnie. taki? Dobra. Contamination. Były. Uuu. Weld this door. He has just lost his arm. Nie będzie prawego sierpowego. Trzeba lewo. Wszystko się psuje, wszystko się ten... Ciekawe kiedy zmienimy środowisko, bo już powoli te w kolorze buro-sraczkowatym bunkry też już się przejadają zwolna. O! Czyżby to była jedna z tych sprytnych gier logicznych? W stylu przekręć, odkręć. Uuu, gruba sprawa wam powiem. Ale dobra, nie tak śmichy, chichy, drwimy se z naszej rodzimej polskiej produkcji. Śmichy, chichy. A Albercik słyszy jakieś głosy. No, a gra wcale nie jest złą grą, przynajmniej na razie. Jest wiele gier gorszych, również zachodnich. Tak więc nie ma co się znowu tak płaszczyć, bo jest wcale niezła. Graficznie ładna. Póki co nie ma jakichś szczególnych takich znamion, aby ją od razu wrzucać do wora ze wszelkimi gównami świadka krowego. The virus must not get into the respiratory system. Sytuacja Albercika się pogorsza. Pogorsza się. Ma wizję jakby był lekko taki... Hammer. Winda. Po Dead Space'ie co jest spełnia. Właśnie, Dead Space 3. Polecamy tym, którzy nie widzieli zwiastuna jeszcze. Są tacy w ogóle? Polecamy go sobie zobaczyć, bo będzie moc. I do tego moc w koopie. I tej gry nie ominiemy na pewno. Co ty odpierdalasz, Marcinku? What the fuck? PMS! Kiedy podpaska to za mało. O, proszę. Chwała. Shelter's main gate. The shelter's main Thank God gate. the surface is just behind it. Patrz, patrz, czyżby to miał być przełomowy moment, kiedy wreszcie wyjdziemy z tego sraczkowatego, I look at the smutnego jak... shelter gate. Can't stop Nie, thinking. dobra. Bez kwiecistych Martian's porównań. should be around Tam here amunicja somewhere. była chyba. No było. I'll check. Nie wziąłeś. Even if Głupcze, it's nie not wziąłeś the comm amunicji. screen inside, I could use it to contact the colonel. O! Nie ma. Coś była. Pusto. Pusto z amunicją, pusty vlog i tak dalej. Jobych nie wierzył temu urządzeniu. Chociaż... No mówię, że to jest ten. A tam? W dół? Nie, nie. Nie wiem, szukaj, błądź. Co to leży? Crowbar! Nie to jest. Może te beczki trzeba wysadzić tam przy tym aucie. Skończ. Ale nie siekierą.
A mówiłem! Mówiłem! Z pistoletu normalnie! Ale no z pistoletu Sam... rozmawiam. The shelter's main gate. No stąd strzel, to się kierę. Just behind it. O. Bardzo ładnie. I look at the shelter gate. Can't stop. Da. Martin's apartment should be around. Martin's apartment should be up. I'll check if he's okay. Down home there's a Bestie. I could use Yep. it to Yep. colonel. She's muffled. I... No i wiele nam to nie dało. Gdzie to jest książka w ogóle? Dobra, da. A tutaj jest. To w tej materii. Co się dzieje? What the fuck? It's him! Holy shit! Co to za jakiś kurna ten? Renegat. Latarkę masz? O. Nie. Tak. Tapuj! Lecą. Jeps! No. O. No. No. Co teraz? No możesz przejść. Bardzo śmieszne. Nie wiem co. O! Są za głośni. Nie mają szans. Nie mają też głów. Proces dekontaminacji? Wygrałem. Albercik tak czysty. Jeszcze nigdy nie byłeś. Za kola. Blizna. Ale ma bliznę prawie jak ten Ecie. I guess there won't be a chance to talk myself out of this. Amo? A Albercik jakiś taki brudny się zrobił, nie? Taki... Cały taki kurna potem. Co jest? Co ci to kurna robią? Jakby mutantów było mało. Potrzebujemy kartę. No. Shit. More Shit! guards. More guards. I gotta be careful. I gotta be careful. Did you close the door? Yeah, we're safe here. But what about the rest? Nowatorskie rozwiązanie. O to. Shit. O!
No. To są nowatorskie rozwiązania. Grubo. Tam. Hammer. MC Hammer. Remember, in case of a problem, always turn to shelter security. Officers are here to help and serve the citizens. Się narobił burdi. Trudno. Co robisz? Dobra. O nie! No! To mutant, to za wiele po nim nie wymagają. Co? Co on robił? Ładowałem. Monitoring. I co to już? Czym się nie otworzyły? Nie wiem. O, to jest ten szampan. No co to robi? Co to ma być? Może te beczki trzeba wysadzić i coś tam lepszego. A te beczki to można było chyba i zabić. No nie wiem, no. No, powracamy. Bóg nas, Bóg to może nie, ale bug nas dopadł i... O, to jest to centrum z początku tego, Piłsudski. No. Is to be found immediately. All off-duty military personnel are to report to their squad leaders at once. Search every room, corridor, storage area, and corner. Arrest any suspects. Czy mi się zdaje, że on nie rusza gębą? Use all available No nie methods, rusza. including deadly force, to bring him down. No. I to by było na tyle. Pałahama. Nie. Nie możesz, bo wyrzucisz tego. Jeszcze ktoś chce mnie przestraszyć. Klawiaturka. Ona jest zacznięta z tej klawiatury z Logitecha takiej. A patrz. O! To jakiś secret ten. Tam broń była. Tutaj? No. Nie, to... Co to? Command announcement. After the finished exercise, it is imperative to maintain a weapon, secure a safety catch, and put it back in the arms rack. Disregarding this rule will result Cześć, in co a to? week-long ban on bar admittance. Aha! Trzeba dać to dwa. Nie, bardzo sprytne, bardzo sprytne. No nie. Kurde. Już by przestali z tymi. Okay, back to the tech area. Nie podchodzę bliżej, bo szkoda. Dobra, pan. No. To za kurna wyglęcia. Kolejne. Catty butt electric tube. Tam. No idź. Idź do przodu. Czemu? Mi się zdaje, że tam już nie będzie nic. No przecież leży tam coś. O, co to jest?
No. Amunicja. Large pipe. O. Kolejna minigra. Zmuszająca do wytężenia szarych komórek. O, tym razem widzę grubo. Co? Czekaj. Musi to zniknąć. Nie? Co? Aha. No. Jedz. Pierdziele. Nie do... Tak. To nie tu. Tu. Tak. O. Doczytało się wcześniej. To jest ten! Co? Sailera. Już nie, że to jest samo. Aha, No wiem. no tak wtedy jest dupa. Zostaje w lewo. Dobrze, że gra nas tak inteligentnie prowadzi, bo sami to byśmy tutaj byli w ciemnej dupie. Zostaw. Dobrze tego. Jacyś elitarni koledzy. O, to nowy ten chyba. Nie, GX8 bodaj. Nie? GX10 miałem dalej. Zobaczymy, co tu nas czeka dalej. Dekontaminacja w toku. No póki co jest tak dość, no powiedziałbym... jest chujowo, ale stabilnie. Nie, jest... no to środowisko jest takie trochę... jednolite. Nie właśnie broń. A go ciepło tak. Pijany. Polska przyszłość, nawet mutanty chleją. Ten bimber pewnie. No. No. Dobrze, że tam wielki filar leżał na schodach, bo... Nie! Ale ogień ładny. Przynajmniej. Niech zgadnę trzeba. Aż gra zwolniła. Taki był skomplikowany ten moment. Co to? Co on tam? Dobra, odpolej. Burned alive. Dobra. Ale Aż prymitywna tu czuć. śmierć. Ale prymitywna śmierć. Clear. Area secured. Nagle masz z kimś kontakt. Keep it to yourself, rookie. God damn it, I'm surrounded by lunatics and idiots. O! What the? Nie!
taki jest ich plus, że mieli przynajmniej maszynowy. Hama. Nie przyda się. Nie przyda się. A co mówi nasze PDA? Ale nie chodzi o... Nie to! A! W dół! Aha. No ale coś masz. Może bezpiecznie wychodzi? Widzisz tu gdzieś beczkę? No. Gdzie? No tam leżały zielone. Dobra, nie szkoda chyba misji. Nie, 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 nie idź. To tylko pogorszyło sprawę. Aż to znowu zagadka logiczna. Może tam. No, może. Mogło tak być. Decontamination process in progress. Czy to już nie będzie wystarczająco na jeden odcinek? Już to trwa i trwa. Aha! No. I tym przepięknym kopniakiem I to zwieńcza nasze, prawda? kończymy ten odcinek. Z tej strony był Afterfall Insanity. A jaki jest Afterfall, każdy widzi. Właśnie. Cześć.